Tingus-tingus nape. Doon. Kopi yan. Apa nih terbuka untuk umum apa nih? Seru ya, nih yang lah betul dan milu. Jatlu tu jatul bet. Tadi satu tenda pokok jatlu, Maya 1 juta, 1 juta jatlu kok 1 tenda. Sing lah bet, lah bet, lah bet. Kan enak dia. Kau di pedubul bet. Lah lah bet juga live musik. Ini pas jeng lapis maro yang tengah acara. Terima kasih.